dang na boti-boti torop na sida na lau tua tu silidungi di sigoto berope pokpudi nunga tolhas go di silidung ianggo pokcuro ianggo halak isi ni gura silidung dung di bege barita ni porang ni tuan kurau dung di bege barita ni porang ni tuan kuraui dang adong doreba na morhuni rohadisi mga sautogu ni hutana matok songonon angko palas songon nido sialon ba nanggo jait ni baun matok rati na berga jalan na kacang iko ni hajut do pungga ni akan da tua-tua na joro pinangalotak kotusi da mormateani ninna na deba mari matok siadia maharorona na saitogu hutataon moroni hisuan harbanganon tung tarbeca mamandipung siang langit tung sura siang kijang ibana tung sura siang kijang nasida bahujur tahun mata tahun dagu surona ibana ninna siang neang ni rohana hape gomma bocoli siat dolok songon haroro ni harinua di bayan toropna mok tobat dorot mor la ilaha illallah pito ni masui mahuta sakaran.